Ông cô chú. Ông chúng mình ra bạc cả một tổ cái tầm đại can để thi sạm nạc cả. Hay sạm nạc cả để ngày ní ông nhầm ra bàn cầm nọt thưa sạm nạc cả tổ sạp đập tập khay cầm ẩn dướn hay nâng đầm đập tập khay cầm xã xây đề mình là dân niêm PTTW một con bẩn bẩn té đây xa lũ sợi ẩn dướn đại ông nhầm ra bàn thưa sạm nạc cả sạp đập hay đập pil đập ram để thi cả pil bây giờ mình ní còn នៅថ្ងៃនេះគាត់មានបញ្ហាសុខភាពត្រូវទទួលការសម្រាកព្យាបាលជាបន្ទាន់អត្រាហេតុនេះអង្គជំរះនៅពេលនេះចាប់ដើមធ្វើសកម្មភាពការស្ដាប់ប្រតិកម្មសស្័យ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះកឡាមជីកាត់សម្គាល់ឃើញថាពួកភិក្ខុទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសកម្មភាពនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ទីបន្ទប់សកម្មភាពលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កឡាបញ្ជីរួចហើយសាក់សីដែលនឹងត្រូវមកប្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះមានរហ័សស្នាម ឬងាកលោហិតជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជាឬលោកខៀវសំផនឬភិក្ខុដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដែរកាលពីព្រឹកមិញនេះសាក់សីមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណកញ្ញាជាសិរីហងជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិន អង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងសកម្មភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី28ខែមករាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពជាក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី28ខែមករាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត
ពីនិតព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអបតកចុះថ្ងៃទី26ខែមករាឆ្នាំ2016បានកាត់ទំគាត់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះរ៉ាំរ៉ៃអង្គុយយូរកាន់តែធ្វើឲ្យចង្កេះឈឺកាន់តែខ្លាំងនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការនេះ ឯអៃលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានប៉ែតមួយប្រាំនៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្មនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសម្មនាការពេញមួយថ្ងៃនេះមកកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំ
ពីទីធីដែលបានយូរ
ສະໄດ້ໂລກອສັດໄສຕາໂລກຊ្មោះອີ່ຍົມສົມຕານລອນອໍຄຸນໂລກອສັດລອນຕາໂລກເກີດໃນថ្ងៃខែឆ្នាំນາໂລກຈຳໄດ້ຕິថ្ងៃខែឆ្នាំກຳເນີດຍົມອັດບານຈຳໃສ່ຊ្នាំນີ້ໂລກອາຍຸປະມານໃຫ້ ບາຢູ່73ឆ្នាំອໍຄຸນລູກສານລອນໃຫ້ຕາລູກມີທີ່ກາຍກຳເນີດໃນກາຍນາແດ່ບາດຍົມທີ່ກາຍກຳເນີດນົາກາດນະພູມປະກຽບສົກຕາມເກາະສົກຕາມເກາະແຄດຕາແກ້ວ បាទអរគុណចុះទីលំនៅសប្តាហ៍ថ្ងៃរបស់លោកតើលោករស់នៅទីកន្លែងណា បាទ សប្តាហ៍ថ្ងៃ រស់នៅ ស្ថានសប្តាហ៍ថ្ងៃ នៅ ភូមិស្រះឈូក ស្រុកលងវែង ឃុំរបៀងប្រៃ ស្រុកលងវែង ខេត្តឧដុង្គមានជ័យ បាទអរគុណហើយលោកប្រកបមករបរអ្វីដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះបានប្រកបការងារមុខរបរអ្វីទេក៏នាំមួយកូនបាទអរគុណហើយឪពុកបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីម្ដាយបង្កើតរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអីបាទឪពុកខ្ញុំឈ្មោះ សានង៉ែតម្ដាយឈ្មោះអុកញ៉ែមគាត់ស្លាប់ស្លាប់អស់ប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប្រមាណអ្នកបាទគ្រួសាររបស់ខ្ញុំឈ្មោះផូថនខ្ញុំមានកូន 5 អ្នក អគុណហើយតាមរបាយការណ៍របស់កឡាំជីសាមណការបាញ់មិញនេះថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺថាលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទៅពីររូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផននិងបកគលទាំងឡាយដែលត្រូវបានទទួលយកជាភាគីដើមម្ដងរដ្ឋបពវិនីនៅក្នុងសំណុំរឿងក្តីនេះទេតើជាការពិតមែនដែរឬទេ បាទខ្ញុំអត់មានការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងលោកខៀវសំផនតាខៀវសំផននួនជាទេអត់បាទអត់មានការពាក់ព័ន្ធទេតែលោកបានធ្វើតំបន់នៅចំពោះមុខអ្នកតាតំបងដៃដែលនៅពីខាងកើតសាលសាមណការនៃអបតកនេះហើយឬនៅ បាទបានធ្វើបានសម្បត្តិរួចហើយហើយលោកសានឡនក្នុងឋានៈលោកជាសាស្ត្រីនៃក្រុមអង្គរៈលោកសានឡនលោកជាសាស្ត្រីលោកសានឡនក្នុងឋានៈលោកជាសាស្ត្រីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនៃទេវវិធី សម្ណការជាប្រមុខអង្គជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬក៏ការឲ្យលោកធ្វើការរៀបរាប់ណាដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធមិនធ្វើតែខ័យកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីយកិច្ចលោកសានឡនក្នុងឋានៈលោកជាសាស្ត្រីត្រូវតែឆ្លើយតបទៅនឹងរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងដូចយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធរួចហ
ដែលធ្លាប់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មឬក៏ផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជក្រមស៊ើបអង្កេត
ហើយការការប្រតិឆេតថ្ងៃខែអីអត់បានចាំបាទអរគុណហើយមុននឹងចូលមកចំពោះមកអញ្ញមរះនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលបានអានឬក៏ស្ដាប់ការអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សក្ខីកម្មការពីមុនដែលលោកអះអាងថាម្ដងអំបីមិញនេះដើម្បីរំលឹកការចងចាំរបស់លោកដែរឬទេ But cars and peer, they glaze and peer, young man, and I jam clap, hot band jam clap, band and pin salmon, yop, or band and. បាទអរគុណហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនឹងចងចាំបានតែលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុដែលស្ដាប់ដែលលោកផ្ដល់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះពិតជាត្រឹមត្រូវសមស្របពីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងអ្វីដែលលោកបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីពេលមុនដែលលោកថាបានធ្វើម្ដងនៅទីនេះនោះវាស្របគ្នាដែរឬទេបាទស្របរាប់តាមត្រឹមត្រូវបាទកម្មការសួរនៃដល់ចំពោះសាក់សីរំនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការសួរមួយស្ទួននៃភិមទីក្នុងអង្គជំរះដល់វិទ្យាជួនទៅសហមេធាវីការពារក្តីនួនជាសួរនៃដល់សាក់សីរំនេះមុនភិគីដតីទៀតនៅរឿងក្តីហើយថាមេធាវីការពារក្តីទាំងពីក្រុមមានរយៈពេល២វគ្គនៃថ្ងៃសប្តាហ៍ក្នុងការសួរសាក់សីរំនេះដែលជាការអនុវត្តគឺមេធាវី កាពីក្តីលោកខៀវសំផនបានសួរក្រោយគេបង្អស់នៅក្នុងចំណងភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីកាពីក្តីលោកនួនជាមេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរលោកសេជាវក្រុមមេធាវីសហប្រជាជាតិហើយនិងលោកសាក់សីផងដែរ លោកប្រធានខ្ញុំមានមតិសង្ខេបមុនខ្ញុំចាប់ផ្ដើមសួរសំណួរសាក់សីរូបនេះប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណាក្តីខ្ញុំសូមរំលឹកអង្គជំនុំជម្រះថាយើងបានស្នើសុំសាក់សីនេះដើម្បីឲ្យកោះអញ្ជើញគាត់តាក់ទងទៅនឹងស្រុកត្រាំកក់មិនជាពិសេសតាក់ទងទៅនឹងផ្នែកដែលនិយាយអំពីប្រព្រឹត្តកម្មលើជនជាតិវៀតណាមទេខ្ញុំគិតថាគឺជាសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះក្នុងការកោះហៅក្នុងប្រធានបទនោះហើយនឹងខ្ញុំសួរសំណួរអំពីផ្នែកដែល
bần thêm tiết bần tòa bì xa bì ở nhà khăn ông cả nấy xa xây ní phút đô lùm đập đòi bẹp ní xong chơi thả bì nhà rộng ăn rạ chiến ខ្ញុំមិនមានការចំទាស់អ្វីទេខ្ញុំសិតជាមេធាវីការពារក្តីអាចនឹងមានពេលបន្ថែមមិនជាកត្តាសំខាន់អ្វីទេដែលថាខ្លួនកោះគាត់ពីបញ្ហាសហគមន៍ត្រាំកក់ហើយក៏ថាអាចសួរពីបញ្ហាផ្សេងទៀតក្រៅពីសហគមន៍ត្រាំកក់នោះប៉ុន្តែអញ្ចឹងគឺថាក្នុងវិសាលភាពដែលថាមានបញ្ហាថ្មីកើតមានឡើងយើងមិនមានការចំទាស់ទៅនឹងអ្វីដែលមេធាវីសុំពេលបន្ថែមនៅចុងបញ្ចប់ដើម្បីសួរទៅសាកសីនោះទេបាទសូមអញ្ជើញឲ្យបច្ចៈឡើ
ខ្ញុំព្រះគាត់មកគាត់ថាមេធាវីកាលពីក្តីគឺមានបណ្ដាសំណើដាច់ចលែកអញ្ចឹងហើយសូមស្ដាប់ទៅໄຂកម្មសាក់សីនឹងពិតមែនតែពាក់ព័ន្ធនឹងប្រធានបទថាកោត្រាំកក់នឹងមន្ត្រីសន្តិសុខក្រាំងលិចាន់មែនប៉ុន្តែគឺនៅក្នុងការលតិសៈនេះគឺមេធាវីកាលពីក្តីអាចសួរដេញដោលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គហេតុដែលតាមបំណងប្រាថ្នារបស់លោកបានព្រោះអង្គហេតុនោះក៏អង្គជំរះបានកំណត់សម្រាប់ធ្វើសមនការនៅក្នុងតំរឿងសូន 02/02 ដែ
ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសក្ខីកម្មដែលគាត់ដឹងនៅអង្គហេតុផ្សេងទៀតដែរប៉ុន្តែបើធ្វើដូច្នេះវាអាចចំណងជាមានបញ្ហាអញ្ចឹងហើយបានជាយើងផ្ដល់លទ្ធភាពជូនភាគីនិងជាពិសេសលោកមេធាវីការពារក្តីអាចជំនួសពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានោះហើយបញ្ហាផ្សេងទៀតបើសិនបើចាំបាច់នៅពេលដែលត្រូវការតាំងសំណួរដេញដោលបន្ទាប់ពីស្ដាប់សក្ខីកម្មស្ដាប់ការសួរដេញដោលភាគីម្ខាងទៀតខាងសហប្រញ្ញានិងសហមេធាវីនិងមុខតំណាងដើមរងរដ
Thank you, Mr. President. Let me ask you a question. I'll get back to that. So, since how long do you know the family connections? I won't ask many questions about Tamok. You yourself were asked some questions by the investigating judge. Is it correct that you said that to the investigators?
Do you know whether Tamok had a code number? Was he also addressed as someone with a number? Khi hao quạt tha chia tua chia lệ thế chia lệ code thà lục đăng thế bạn. Này tam nhóm đăng cứ đăng tam khi hao quạt tha ta đập pram. Ta đập pram nâng tam lưu tam khi này dê khi hao gọt. Since you were close to him in the family sense, do you know why he was called Ta 15? Ta lúc đăng phim mùa hẹt hẹt ấy bàn kì hào quạt ta đập rám. Lời hẹt thà quạt cư chìa mê đực nôm khu phù chinh kế đánh thà bần tọa phì bồ bột. Đăng phim mùa hẹt thà hẹt ấy kì hào quạt ta đập rám. Đã rửa tế. Mấy nhóm ớt vô là nhóm ớt đăng. It's not very important. I will move on. Maybe, but when she panhas some kind of an attack, some of the thought that it looks at say, Ta look mean condom nine, you go mukmi away there, we in Chanamapon Moray Chets of Pram, Rodon Pon Bonroy Chets of Prambun, no Knox of Tram Cock. Leadership position. Mà Delta chia mục nghĩa chia thân đặc norm rồi có chia cả ma bị bà đặc norm mà vậy mùi nó. Bác nhầm họ miền can nửa ti tầm này ấy thì bà đầu khống cứ chia nia được xa hay nó sốc còn nâu chỉ môi cả nạc rộng trên đi xa đài và nhóm hoạt miền này tí ấy không đông ấy thế và xong lại bản năng. Were you a messenger for someone called Tạ Chim? Lục thu lọc bàn thư nì rửa xa ôi bà rõ mà nẹ chung một Tạ Chim thế. Mát ở đây. Thơ này xa ơi dây khổng côn đầm mộc. Just to be sure, maybe đầm bay ơi bật con thả chiếc nhóm an chung một khổng. Are you saying that you were not a messenger for someone called Tạ Chim or Tạ Chim? Rồi có nơi rửa xa rồi bỏ Tạ Chim tê. Tạ chăng mẹn tê. Dạ xây chá lời, mấy anh toàn chá lời đi. Chá lời mấy anh ọt miền được bài microphone ọt bọt bọt cá. Thầm ơn anh ọt chá lời nế. Lời thầm đùa mình cứ thao ta bà chạy làng vinh thao ta luộc nóng chi ni ra xa rồi bỏ bích châm đai rử tì. Toàn chá lời các bạn bà cổ phô nó tòa bạc ca đi nâng chẳng vì ọt lứa ọt lứa xa mạng nâng ọt chá lời vô tầm lên bà luộc anh ai chá lời tứ bài chạy chạy tầm lên từ group hiệp ghi chẳng ọt chê bì xét tứ đó ông gặp hiếp bộ bài phía xa phát tòa mốt đó đó mấy bộ bài phía xa tầm đây bà luộc ta chi phía xa ông gửi ដើម្បីចែកចាយភាគីនិងសាធារណជនជ្រាបទាំងអស់គ្នាយ៉ាងជាតិទាំងអន្តរជាតិលោកយល់ទេអញ្ចឹងចាំក្បាលមីក្រូហ្វូនប្រតិបត្តិការដោយឲ្យសញ្ញាភ្លើងក្រហមទៅខ្ញុំឆ្លើយណាបាទខ្ញុំហមមានធ្វើនេសាទទៅជិម
But you do know who Tachim is. Look scroll tha Tachim chi na na te ban nei tha mien tamnai chi vai te. Nang mien tamnai chi khana srok da. Chi samnua. You said you didn't hold any formal positions. Ni yi tha lok mon mien kan tamnai vai te. Were you at one point in time? Ta no pel na muay rup lok ptol ban thveu che in Prakip village. Che me phum robos phum Prakip dai ru te. Kal chnam 1971-72 nang ban thveu. How long did you stay the district's messenger? How long? From when to when were you messenger for Yekom? Possibly other district committee members. Do you recall? Ta lok thua chi nere sa srok ao ye khom nung chap pi pel na tuk dol pel na dai lok nun nuk khoen chi. Nong nhom thua nere sa ao khom nung nong chanam mok pon bong bon roi chet pram. Chất pram, rồi có chất bôn, chất pram. Nhóm lấy ở, lấy lấy phần năng. What were you doing in 1976 and early 1977? นมเมชบามัดดำบองบ้านมื้อឆ្នាំ So are you saying that the whole year 76 you were in Mat Dambong to study agriculture? Or was it rather the whole of 1976? Or maybe even 1978? My Were you in Bat Dambong when the Vietnamese troops invaded Cambodia? Were you still at the agricultural school in Bat Dambong at the time when the Vietnamese troops invaded Cambodia end of 1978? But nong anh ha ni khom đăng thà Việt Nam châu lục lôi một đòn nông vật tư Campuchia
ការរៀនសូត្រមេច្បាប់នៅមេច្បាប់ហ្នឹងគឺសិស្សទាំងអស់រត់ចេញដល់ចេញពីសាលាជិះចេញពីសាលាទៅក្រៅដល់អត់មានបានរៀនសូត្រតទៅទៀតទេ You said you were a messenger for the district committee at least after 1975 in Bangkok district. Did you have any other jobs, any other tasks to fulfill while you were in Transporting people from one location to another location. What kind of people did you transport? What kind of people did you transport? ឲ្យខ្ញុំទៅដឹកប្រជាជនទាំងអស់នោះប៉ុន្តែមិនដឹងថាប្រជាជនជនយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់បានយល់ដែរបានដឹង Did you hear them speak? តើលោកស្ដាប់ Did you know their name? ពួកគេនិយាយដែរ លោកស្គាល់ឈ្មោះពួកគេទេ Do you recall for how many days ការលោកបានលើកឃើញទេថាលោកចូលរួមជាជួនប្រជាជនទាំងនេះពីទីតាំងកទៅទីតាំងខអញ្ចឹងអស់រយៈពេលប្រមាណដែរ បាទសុំម្ដងទៀត Do you know how many days or what period you were busy with transporting these people from one location to another location? ទីកន្លែងមួយទៅទីកន្លែងមួយទៀតហ្នឹងអស់រយៈពេលប៉ុន្មានថ្ងៃដែរបាទការដឹកជញ្ជូននេះប្រជាជននេះគឺនៅក្នុងឃុំនីមួយៗក្នុងរវាង 4 ថ្ងៃ And was it in 1975 that you were involved in this or 76 ការរវល់ដឹកជញ្ជូនហ្នឹង was it at the beginning of the regime or maybe at the end of the regime ឬក៏ 76 តាំងពីដើមដំបូងនៃរបបនោះ ឬក៏ ជិតដំណាច់នៃរបបនោះ ហើយ បាទការដឹក I will get back to that topic shortly. Go back in time a little bit. Have you ever been in Dakio provincial town
either in 1973 or before during the time of the What do you recall about the treatment of people of Vietnamese origin or Vietnamese ethnicity in the period between 1975 and 1975 was in power. Let me see if I somehow can refresh your memory or jog your memory, Mr. Witness. Do you know someone with the name Ul-Hun? Ul-Hun, looks called Ul-Hun. Ul-Hun, my article. He knows you. Ul-Hun, got scholar. His name is pronounced Ul-Hun. Someone who did Ul-Hun, Kujimunumanet. Jobs for Pekchim. Daltuka, our Pekchim district as well. Nuknong, Sroktram Kotnai, Chimu Ul-Hun. Kujimu Pekchim, no tram kot. Ah, yeah, Mark. Let me read to you something that he said Mr. President, this is document E1/298.1. It's his testimony in this courtroom on the 7th of May 2015 at about 15:13. He says the following, Mr. Witness, and I quote, let me ask you first, have you ever heard of Vietnamese people being gathered in a school Vietnam in Dai Pram School? Let me ask you more general terms. Have you ever heard of killings, mass killings of Vietnamese people before 1975 Let me read to you something from a book of an expert of this court. That is document E3/20, English page 185.
of that book, year end 0023 7830063 8397 in French. This expert speaks about various massacres of Vietnamese people everywhere in the country. But he also speaks about a massacre in the town of Takiu. And she says, quote, the international press witnessed and reported most of these murders, including another massacre in the town of Takiu, south of the capital. There was an international outcry and the U.S. embassy protested to Lon Nol. I'm using this excerpt from this book, Miss Witness, to indicate that apparently there was quite some uproar, at least internationally, about this massacre. So my question again, can you think a little more about this massacre that took place in the provincial town before 1975? That's fine. Let's find another event before 1975. The forces of the Southwest Zone, led by your brother-in-law, Tamok, and Viet Cong forces. Yesterday, We spoke with the Viet Cong and the Southwest forces last about 14 days, and at the end of the clashes, all Viet Cong troops or other communist troops from Vietnam were leaving Takiu province, the Southwest Zone, and went back to Vietnam. Have you ever heard of that? Have you ever heard of that? Look, lop lue pi panha ni te. Na reung ni khnyom lop ban lue ke lyei to to khnie khnyom ko na lue tang ke de. Bạn từ lọt trên dây chẳng đài còn to Việt Nam tranh đi vật tư Campuchia và phần này. I understand, but did you hear as well, maybe from your brother-in-law Tamok, that all those forces, those Viet Cong forces left Cambodia and went back to Vietnam. Have you heard that? Chang Pi Cambodia Vietnam bên lục lọp lư thế. Mà lọp lư hiện dây. Would you be in any position to say or maybe to estimate how many Vietnamese people, how many people of Vietnamese origin were still living in Trump district in 1975, let's say as of 17 April 1975? Um,
I understand that you are not in a position to give exact numbers, but were there very few Vietnamese people left in 1975 or quite a few or a lot? Is there anything that you can say about this? តើគ្រាន់តែចាក់ចេញតិចតួចឬក៏ច្រើនមែនទែនតើលោកអាចជម្រាបជូនតុលាការបានទេ បាទពេលនោះខ្ញុំបានឃើញថាជនជាតិវៀតណាមវាប្រមូលហើយបញ្ជូនទៅប្រទេសវៀតណាមវិញគឺថាវាច្រើនដែរនេះឃើញខ្ញុំឃើញWhen exactly was this? តើពេលនោះឲ្យចំមែនទេនៅពេលណាដែរ ណាត់សុំដល់ទៀតYou just gave testimony that you saw a huge amount of Vietnamese people being deported to Vietnam. My question to you is, do you remember when exactly that was? What year did you see this? What year was it? When exactly did you see this? Well, I mean, ផ្លេចយ៉ាងផ្លេចឆ្នាំហើយឆ្នាំណាដែរផ្លេច let me be a little more specific. Was it before the liberation of Phnom Penh? តើការបញ្ជូនជនជាតិវៀតណាមទៅវិញនឹងមុនថ្ងៃ17មេសា1975ឬក៏ក្រោយឆ្នាំ1975គឺពេលដែលលោកឃើញគេបញ្ជូនប្រជាជនវៀតណាមយ៉ាងច្រើនបញ្ជូនទៅប្រទេសវៀតណាមវិញនោះការបញ្ជូនវៀតណាមជាជនវៀតណាមទៅវៀតណាមវិញនេះគឺក្នុងក្រោយឆ្នាំ1975នឹងតាមAnd do you ban tang sam phlai ban nang And what else do you remember? Ta lok nu cham avai khlas tiet? Let me ask you a question first. Were you yourself involved in the transport of these Vietnamese people? ពាក់ព័ន្ធក្នុងការដឹកជញ្ជូនជនជាតិវៀតណាមទាំងនេះបញ្ជូនឲ្យទៅប្រទេសវៀតណាមនោះវិញដែរទេ?បានអត់អត់ឃើញខ្ញុំអត់បានឃើញនឹងប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់ណែបានដឹកដូចខ្ញុំបានជម្រាបខាងដើមយ៉ាងដល់ខ្ញុំបានគាត់ណែឃើញបានដឹកបញ្ជូនជាជនវៀតណាមទាំងនោះមែនHow do you know? How do you know it was a deportation? How did you know that these people ended up in Vietnam? And the people who were deported to Vietnam, were they deported to Vietnam? ខាងស្រុកមកខ្ញុំបានឮតាមនិយាយអញ្ចឹងLet me go back to this Ul Hoon person. ខ្ញុំសុំសួរពីឈ្មោះ Ul Hoon ឡើងវិញ someone who also was called Ek Hoon.លោកស្គាល់ Does the name Ek Hoon mean anything to you? ជួយបងខ្ញុំនិយាយពីឈ្មោះឯកហ៊ឿនវិញម្ដងតើលោកស្គាល់ទេឯកហ៊ឿនអរេខ្ញុំអត់ស្គាល់
Like I said, he says that he knew you or knows you. And he says in his one of his WRIs, you were involved in the transportation of about 9,000 Vietnamese families or Vietnamese people. Is that correct? The transport of people that you discussed earlier, referred to earlier, was that a transport of about 9,000 Vietnamese? I understand, but my question earlier was, and again now, นั้น9,000 Vietnamese people or so arrived safely in Vietnam. And you are sure what do you know the treatment of former soldiers and officials of the Lomol Republic in the Southwest Zone? Were you ever តាលោកធ្លាប់ចូលរួមកិច្ចប្រជុំណាមួយមុនឆ្នាំ1977ឬក្រោយឆ្នាំ1977នៅខេត្តតាកែវឬក៏ក្នុងទីរួមខេត្តតាកែវឬក៏កន្លែងណាផ្សេងដែលនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំនោះតាម៉ុកឬក៏តាសោមបាននិយាយហើយប្រាប់អ្នកដែលចូលរួមប្រជុំនោះថាតើត្រូវធ្វើដូចម្តេច ចំពោះលន់នល់មីលីតារីទាហានលន់នល់បាទនៅបន្ទាប់ពីសាក់មួយរហូតទៅដល់សាក់3នោះណារឿងនេះខ្ញុំអត់បានដែរអត់បានយល់ Have you ever heard that an instruction was given by the sector or the zone to the various districts in the Southwest zone that all the way up to Colonel were not to be harmed, were not to be touched? បាទរឿងនេះខ្ញុំចំនួនទាហានលន់នល់អត់បានអត់យល់ហើយ
Is it because that was not within the description of your tasks that you were when you were delivering letters from the district. Did you ever discuss with Yekom or with Pekchim or anyone within the district what was to be done with those people who were considered bad elements or were considered as opposed to or if they were toppling the revolution? Mr. President, I'm not completely done, but I would like to reserve those Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honors. Good morning, Mr. Witness. I want to start by trying to clarify something about your age. You've testified today that you're 73 years old and your OCIJ interview announced 56 and 76. Indicated you were 71 years old back in September 2014. And you also indicated in answer 77 in your interview that you were born in the year of the monkey. Are you sure that it was the year of the monkey in which you were born? But
The reason I ask you this is particularly in the early part of your Answer 95, you asked the civil war. ហើយលោកអាយុ 70 ឆ្នាំហើយនៅថ្ងៃនេះ approximately 31 70 ឆ្នាំនៅពេលនេះគឺថាអាចលោកអាចនៅអាយុ 30 ឬក៏ 32 ហើយនៅក្នុងរបបកម្ពុជាជាធិបតេយ្យខ្មែរក្រហមនោះហើយអាយុ 30 ពីមិនមែនជាកុមារទេមិនក្មេងទេគឺថានៅអាយុក្នុងវ័យ30នៅក្នុងដែលខ្មែរក្រហមកាន់អំណាចតើអញ្ចឹងត្រូវទេលោកសាក់សី Another thing I wanted to try to understand in the first half of your interview ហើយលោកបន្តនិយាយហើយនិយាយទៀតដដែលដែលលោកនិយាយថាមិនដឹងអ្វីតលិសោះមិនដឹងអ្វីទោះបីជាថាលោកជាបងប្អូនជាប្អូនថ្លៃតាម៉ុកជាបងប្អូនជាដូនមួយហើយលោកអះអាងនៅក្នុងចម្លើយមួយដប់ប្រាំពីរថាលោកមិនដែលបានជួបតាម៉ុកហើយនៅក្នុងចម្លើយបួនដប់ប្រាំបួនគេសួរថាតើលោកធ្វើអ្វីនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមរវាងឆ្នាំ1977ដល់1979លោកបានឆ្លើយថាសូមដកស្រង់ខ្ញុំមិនអត់ទេខ្ញុំអត់មានធ្វើអ្វីទេចប់សេចក្តីដកស្រង់ Help us understand what you made in your interview that you did. សូមលោកពន្យល់ពីមូលហេតុដែលលោកឆ្លើយបែបនោះជូនតុលាការផងបានទេ มีรายรับเรียบรอบแล้วก็ประบาดฮอดจิโอ้พลิกอ่อนให้คลอยหมอกย่อมก็บานยลบานดังสกอลตะมกนังตะมเจียบานัง Are there things that happened during the Khmer Rouge regime that are difficult to talk about that you're afraid of rather not talk about, Mr. Witness? Yes, there are some things that happened during the Khmer Rouge regime that you're afraid of rather not talk about, Mr. Witness? Yes, there are some things that happened during the Khmer Rouge regime that you're afraid of rather not talk about, Mr. Witness?
Afraid of being accused by whom? What were you afraid of being accused of? ណាដឹកនាំភូមិឬក៏ណាដឹកនាំឃុំអីចឹងទៅបាទខ្លាចចឹងឬក៏ក្រុមយកការនិយាយស្ដីហ្នឹងមិនសមរម្យមិនធ្វើឲ្យប៉ះពាល់យ៉ាងម៉េចគឺនាំពាក្យហ្នឹងរាយការណ៍ទៅលហើយជាភ័យមានការភ័យខ្លាចចឹង Just to make sure. Saprinya, the way I got Mukonga Matra de la car, Talon, the ye, Ampika, Clyde, the Khmer, the ye, the Knong Robob, Microhom, or are you talking about being afraid of saying, Clyde, during your OCIJ interview? Knong Pil and the ye, the Knong, bought some peer, no Chimui, Garyalize Hatch, our crumb soon cape. Marca, Clyde, Niku. Okay, but let's move on to clarify some things about your position during the regime. Said today, thay ni luong ye tha. Ba, okun thap dinya rong. Ai lo ni dap pe som trop som ra hay am be ka. Thap som ra cha ba kwe ni te lo dap mok dap la. So mon chuen chu vinh dap be mto kai tam la ka sam la ka. Ai mon trai ro tam la ka nong rong vol dal kai lang tam ra dap tuk rong cham. Ai mep sa say sa dal sa say ru ni nei khong long pe chu tam ra. Nang ai chuen quat. មកកាន់ក្លែបអតិកម្មក្នុងបន្ទប់សំណាការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10 កន្លះសម្រាប់ចុះសូមចេញក្រោបឈរ